10 and 11 from the scripture. Mehlel, patohwan wauneki Canada. Patohwan wauneki rehn honorable senators kan me mie. Patohwan wauneki ohl ko, ohl ko riemen. Dohsene sang kitail ketikihda ni marain. Kei tungoal wahu, lengileng soumas akan, president, lengileng koasokoasoia kan koaros, kitail koaros ni wiahki menseng kapw en rahnwet, me ketin pwurodo. Tungoal sounpatail program me wahu, me kapwat ohpis kan, me kasarawi rahnwet, mie pehkan me wahu, kak patohwan kamwahwihki irail akan, keriau, soangen soukohp, Kaping, lingan, oh sawiahki oh lipilipil. Kaping, pwehki rahn kapw, kaidehn kosonned. Patehng kokoahliki kesempwal akan me pein irail ketin kihong manamanki. Oh pwukoa kesempwal akan me inou me pahn iang. Pein irail ketin kalahngan oh ketikihda sapwellimar Ngehn Sarawi, en kamarain, en kaweid, en kamarainihki kit oh kaweid kit nan mwekid kesempwal sarawi, pwung oh mehlel. Pein irail ketin kupwuramwahwih emenemenki, kawauwihla oh kasarawihala aht tungoal wehwehpene en kasarawidahng ihr sapwellimar pilipil me en papah ihr nan pwukoa kesempwal akan me irail kepina, keriau kepina, oh inengieng kosonned kamanaia. I peki ketikihda sapwellimar Ngehn Sarawi, depweken kamarain ong emenemen. Oh I pil men peki pein irail ketin ketikihda sapwellimar Ngehn Sarawi pwehn kapilkihpene mwomwohd, pwelpet, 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 sang men pil pahn kohkohla, oh at Kalahngan en kowe, sawa. Administration of oath. Kalahngan en komwi, Honorable MC. Mwohn ei pahn patohwan pahda mehlel keriau kepina, Acting Speaker, oh irail senator kan me iang patohwan. Patohwan kaula, I men tiengki oh patehng sapwellimen wadawad me doula. Ie ketin patohwan, ien kitail dier. Kahrehda, Kaping en doke Legislature, Speaker oh President, oh ke, kumwail ketin wia sapwellime ah tungoal nominee kan sansal. Kalahngan kupwuramwail. Oh pil, I pil men wauneki Koaros, kalahngan kupwuramwail koaros. Eri I pahn patohwanpekihda rehn Mister Anson, oh I pahn patohwan wadek sapwellime tungoal kahula, oh kahula en pwukoa doadoahk me ngehi kaupilahr mwohn Koht. Kaupilahr mwohn Koht. Oh sounkadehdepen rahnwet. Oh sounkadehdepen rahnwet. Me I pahn wia pwukoa en Administrator, Office of Fisheries and Aquaculture. I pahn wia pwukoa en Administrator en Office of Fisheries and Aquaculture. Ni mehlel oh loalopwoat. Ni mehlel oh loalopwoat. Oh wia wenei kak koaros. Oh wia wenei kak koaros. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh wehin kahndeik kapatapat en Micronesia. Oh wehin kahndeik kapatapat en Micronesia. Oh I pahn ni ansou koaros. Oh I pahn ni ansou koaros. Utung oh lurohrohki tiahk. Utung oh lurohrohki tiahk. Oh wiewia kodoudoudo kan en wehin Pohnpei. Oh wiewia kodoudoudo kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Congratulations. Ketikihong ansou. Ansou kiset me patohwan pekihda, Pwuhk Sarawi. Ngehi kaulahn mwohn Koht oh sounkadehde kan rahnwet me I pahn wia pwukoa en Board of Directors, Environmental Protection Agency. I pahn wia pwukoa en Board of Directors, Environmental Protection Agency. Ni mehlel oh loalopwoat. Ni mehlel oh loalopwoat. Oh wia wenei kak koaros ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Oh wia wenei kak koaros ni ei pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei. Kosonned kan en wehin Pohnpei. Oh wehin kahndeik kapatapat en Micronesia. Oh wehin kahndeik kapatapat en Micronesia. Oh I pahn ni ansou koaros. I pahn ni ansou koaros. Utung oh lurohrohki tiahk. Utung oh lurohrohki tiahk. Oh wiewia kodoudoudo kan en wehin Pohnpei. Oh wiewia kodoudoudo kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Samatail Koht en ketin kupwuramwahu. Ih met me papah me I patohwan. Acting Speaker, ketikihda serihpet. Oh irail weliepda kan nan legislature. Pwe ren kak kupwure kan, ngehi, I kak patohwan iang wia sapwellimarail dipwisou. Mwohn kupwure pahn, patohwan pahn, lepin mwahu. Weliepda Speaker, honorable members, legislature. Oh koaros, iang patohwan kupwure pahn mwahngih ni koukousoan nan Welipen. Oh kin kelekelehpw, oh sang kahni. Mwurin ahi solahr wia lukemala, kelehpwla. Irail tohn priority ansou me wia lukemala, kamwakelehda kitail. Pwe I kesempwal, pwe I kamehlele environment, pwe I nan wahu. Issue kesempwal ieu met nan sampah. A pein wet, pil pahn nan 2004 nan Pohnpei, mwakelekel. Oh soahng tohto, kitail kin ahmwutu sang koasoandi, de study kan, oh liki kan, science, patohdo, kaukau. A kitail tikida nan arail, kitail pein witness, pein mahsanih, wekila, ih wekila me mihmi nan atail Pohnpei. Duwen kitail sohte kesempwal, onoaroar kan, ipailen pihla kan, rahnwet taktak kohda nan area patohwan. Irail koaros koaros nan, a dihp koaros se kohda. Eri pahn me dahme kitail anahne, eri kitail anahne Pohnpei, a kitail anahne seri. Dahme kitail anahne, senators kan, board, EPA, a soang kamwakel kitail pil iang ketiket kohla. Pwe kitail en kak kasukuhlih tohn Pohnpei, pwe kamwakel kitail en kak. Sohte kamwakel kitail kasukuhlih kohla, mwet sang ale kitail. Aramas kan kitail en mih speaker, kitail kamwakel kitail. A pai kapahmw, ahi serio, patohwan wia, a tohn wehi kan mahsanih, oh pil alehsang. Eri rahnwet, Kepina, ira Kepina. I kak patohwan wia duwen dahme I kak, nan nantihong konehng duwen kak. Oh I kak ehuong irail tohndoadoahk en EPA kan. Pwe irail ong wia doadoahk oh soahng kohdo, patohwan irail. I saik wadek personal, I saik wadek policy kan me mie, ahpw I kak patohwan doadoahk. Pwe I en kak iang apwalih doadoahk. A rahnwet, kalahngan ong Kepina, kalahngan ong Kepina, legislature kan, oh mehlel tohndoadoahk en EPA, duwen arail campaign kin ie pwe I en patohwan wiahla board. A ih Kalahngan en Speaker Ahpio, luhk en kapikid. Administrator Doctor. Kalahngan en komwi, Madam Speaker. A mwowe, I pil meringan tiong me patohwan kapinga wahu sang kupwuren Samatail Koht, pwehki eh mwahu mour, me pein ihr, pwehki eh mwahu mour, marain kapw, kaselel rahn. Ei tungoal sapwellime wahu Kepina, keriaun Kepina, wahu Kepina, Vice Speaker. Ei tungoal sapwellime wahu Kepina, Speaker en Sounkomour, ei tungoal sapwellime wahu members en 11 Pohnpei Legislature, wahu Cabinet kan, ni oaralap kitail kan koaros, me iang ketikihdi patohwan ni ansou pwe kitail en kak iang patohwan. I patohwan nan Koht pwe I en kak, pwe I en wia ei tungoal kaping, weliandi mwail, board kak, board member kak, ni ah tungoal mehlel ei tukutuk kan oh wia kaping wet. Mehla Kepina, keriaun Kepina pwehki kupwur me towehki kiht. Oh ni ansou wet Speaker oh members en Pohnpei Legislature pwehki duwen koasoandi doadoahk kan, mwail sapwellimen kak en aloiong mehlel doadoahk sounpar rahnwet. Mwail sohte mehkot I pahn kak en mwail patohwan me pahn mwahusang pahn sakar. Ahpw I men en kakete sansal me ehu dahme mwein doadoahk koasoandi met, pwehki e wia priority Kepina, keriaun Kepina, kakonekondahn strategic development plan en wiawi, pwehki duwen ilok kan me mie kompoakepah. Eri I kamehlele me duwen kupwur me dokedoke pwe en kak men pahn Pohnpei State wana pahpa ni service en agriculture. Udahn ni ansou wet I alehda pwehki I pahn kitail cut de cut nan ansou kesempwal. Eri I men pwuhkehte mehlel partners kan, stakeholder kan koaros, kumwail en sokaido koaros. Doadoahk en Pohnpei State, kaidehn nan Kepina oh keriaun Kepina, a wia sapwellimen kitail koaros me wia tohn Duwen padahk doadoahk koaros, oh diar ni kosonned. Ia pahn katamahwei, oh ni kosonned. Ahpw I pahn song ehu kihong Kepina oh keriaun Kepina, ni ansou wet Speaker oh Legislature, doadoahk koaros en mwekid mwowe ni soanamwahu, me pahn kak karuhda nan irail soumwet, souset, oh kei koaros. A ni oaralap I pil kak sapan ansou wet, oh rere. Acting Speaker, Mwein rahn lel wet konehng en tarpe Manila, Sola, Sarawi, a mwohn ei tohn ei tungoal sakaradahn kan kupwuren Kepina en Pohnpei, pwiliki wahu kupwuren Kepina. I patohwan wauneki lepin mwar me pil Speaker en Sounkomour, Luke Manila. Ei tungoal wahu ong kompoakepahi en senators koaros, nan pwurehng deputy, nan sohte, tena mwa, ei sohte administrator, oh director en EPA, administrator en DNI, oh director en EPA, oh directors, mehlel ei tungoal wahu ong sohte deputy kan. Ruben Dako, Mweilong Ruben. Oh koaros me wia sounkadehde pahpa sarawi rahn. Keieu pahn Madam Speaker, Moses Sapwellimarail Mwahu en Kaping, pwehki apwalipen roson, Speaker sohte iang patehng kitail pwehki ketiket nan mwohni en Pilipin ansou. Weliandi, iangahki kompoakepahi senators koaros wia sapwellimatail tungoal kaping. Pwehki at kaping, kalahngan en Kepina, Keriau Kepina, at kaping koasoandi patehng pali kesempwal iei kaulahn pwukoa. Pwehki at tungoal pali en ekei se kamwadangdi mwahnakapw riemen, mwein sapwellimarail wahu kan me kahrehda re men popular nan I kamehlele me ia pil nantihong kakau pwehki ira pil soangen lih mwahu. Ira me I men administrator en ohl. Nan mehla, iei apwalipen palihsek. Kitail koaros mwahngih, e pil pwurodohsang kapw. Loalokong koaros pahn keiong koasoandi en nature. Ma apwalipe wahu oh wia soun kaudok, tohtohn palihsek me nan mehla pahn apwalih, a wia pahn mwomwohd pahn kak, e mwahu tohtohn. I kamehlele me soahng pwukat anahne by nature, me mwohmwdahr kan kin iang doh ong depwehr, oh wia mwohmwdahr kin nature, kak en wia mehn koaros. Pein, oh anahne tohto mie aquaculture, me pahn uhd wia kapwurpwur en pahn aramas. Mwo kapwurpwur en liliman, kapwurpwur en pahn aramas, pwehn kak nature mwahu, oh dihsang komour kan me mour nan. Mwein ohl emen tohto mie sounpar tohto. Sapwellimatail SDP, ire siluh kesempwal. Tourism, fisheries, oh agriculture. Eri fisheries, me komw sapwellimaniki rahnwet, komw dohiong. Ni patohwan mahsen, aramas akan pwapwai lepin karangahki me uhdahn kaselehlie wet me patohwan dahla sapahl. Pohnpei me wet me problem. Kitail anahne tohto. Oh soang apwalih aramas, en dehr ale ti, mangin. Ahpw ren iang ale soang me pahkadahla mehn Japan, mehn Korea, mehn China, mehn Pohnpei, mehn Pohnpei. Wiepen politics, me ma medemedewe soutik ko, kitail en katikidi medewe politics, kitail en doula nan medewe mwo. Oh mehkot me konehng. Ire keriau, me I men sakalki ong board en EPA. Mwakelekel, iei mour en aramas, mour en sehd, mour en wohkong, mour en nansapw. Ma environment pahn sakanakan kan, e iang mour en aramas. Kitail koaros mwahngih rahnwet me Pohnpei kitail me mahsanih mwakelekel, e sohte kak iang. Mwein attitude ieu, habit ieu mie. Kitail mahsanihong palien tiahk, kitail keieu sohte. Kamadipw en wasa, sohte ma mehlel kamadipw, duwehte pein ieu wasa. Kitail anahne. Oh wekid lifestyle oh attitude. Soun kaiweiong nan irail en wake up. Pohnpei anahne mwakelekelada. Pwehn mwahu ong roson mwahu, mwahu ong environment, mwahu ong soahng koaros. Pein culture en Pohnpei, limen en Pohnpei. Pahn kainangih aramas en. Iang tung, I pwurehng kepina, kepina, kepina. En kamwakelehda sang soahng koaros Pohnpei. Ieu wia pahda, ma anahne mwohni, kamehlele me kumwail kak dohlong pil EPA. Mwo sohte doadoahk ni tohn free. Sent me pahn kamwakelehda soahng koaros. Kihsang soahng koaros Pohnpei. Kamwakelehda sang Pohnpei oh kitail pil song mahsanih da. For the next step, step by step. Mehkot kitail kaweid rahn kei. Me kaweid pwoson. Kalahngan en patohwan sidohsa ieu me pahn register, pwehn kamwakelehda sidohsa ni ansou me pahn. Mehn Pohnpei pahn doadoahngki tax. Re pahn mih pwekpwek, re mehn Amerika, mehn Japan, mehn China, mehn Australia. Re sohte kin mehn China. Oh junk, e duwehla. Men wia wet, oh men pahn pwurodo. Kaidehn mwahu wia wet kiti, a mwahu wia wet doadoahk men, tungoal weka. Ong administrator en Pohnpei, komw wia mehn kaweid mwahu. Nan dihkau, nan komw mehn kaweid. Ieu generation, pahn konehng. This, irail piht kan me apwalih soh, koaros kan sohte mwohn, kan kahluwa soh. Ong koaros me patohwan, Kepina, Kepina, kalahngan kupwur. Oh, ma mie mehn palikan koaros me pahn mwekid rahnwet, oh me tiahk, ma kahrehda iei pwuhn sakarada met, kalahngan Kepina, kalahngan Kepina, oh kalahngan kupwur koaros. Kalahngan Acting Speaker Luke, keimwseklahn sakarada mahsen, sapwellimatail Kepina keriau en wehin Pohnpei. Honorable Senators kan, mehlel mwahnakapw me ale, me mwahngih patohwan nan wilian, wilian, riet, me mwahngih patohwan dahme Kepina wiahiero, iei poahsoan. Inou de kaula. Nan pilipil me mie, iei mwomwen pilipil kau, kamanaman me mie. Rahnwet kaula pwukoa wiawi, kaula pahn, pahn sohte kis, ma kaula sohte wiawi. Ma kaula ma pahn pahn sohte. Kaiahn, oh pahn pahn. Dahme kumwa kaula rahnwet, iei kosonned. Kosonned akan me apwal ehu pali me aramas emen kaula apwalih kosonned pwukat iei. Mwa tungoal pwukoa, dawihada kosonned koaros, ma kosonned pwukat soanamwahu, pahn kak katamankin me anahn pahn kataman. Ansou me kumwa pahn kaula, a Kepina pahn kataman. Ansou sakarada, a dawihada, dawihada, dahme opposite, dawih, mwadwali, kamwomwomw, a me nan pwulopwul, mwadwali, a kawehwe me wiawi, wiawi, dawih, me riemen kan. Aramas me kaweid ieu, wasa apwal kaweid, mwomwen mamaia pwukat, pwuria. Pwuria, koapworopwor likilik, me koapworopwor likilik, me koapworopwor. Nan apwal ita, officer, work, ong ieias manaman kan. Mehn Pohnpei anahn daulihda. EPA, kalahngan en Pwuhk, rahnwet me patohwan Pohnpei. Se patohwan wehwehki me Dahme sansal sang Acting Speaker, mwahmwi, EPA, TPA, TNI, Ahpw senoh, mie me kohla tungoal ohpis, mie me, ei tungoal sidohsa patopato ni ohpis, ni wasa. Ei patohwan, na mie me sapwung, a pahn kohkohn. Ei pwoat, sidohsa, I alehda pwe I pahn party ko. Karasepe pahn keieu, pahn sidohsa. Ahpw kumwail sidohsa, pahn lamia pwe I pahn. Eri ia, kumwail, kalahngan oh, ei tungoal kalahngan oh, EPA, e tohtohn sohte, sawas ieu, patohwan kan, EPA, pein report me pahn sawasa, wahn PTA, wahn local government, de pali ieu, pahn kak iang apwalih sawaso, pahn patohwan kak. Eri, EPA, kaunen EPA, se pwuhpwala, oh wai, pwuhpwala, oh wai. Ia, mwahmwi me koht kesempwal, ehu koht me koht sapwellimamwail manaman, patopato kaunen EPA. Kepina sohte patopato, ansou me sohte pweida mie, a ih ansou me kumwail kalahngan en Acting Speaker, sair ni mwahu me, ni mwahu Chairman, Doctor Louis, Doctor India, Doctor Kalahngan en Peneinei. Amwail wai, amwail kalahngan en Kepina. Kalahngan en amwail kadehde, ni ahi patohwan ong, kaukihla, ahi mahsanih, welcome aboard. Rahnwet, Kalahngan en Lieutenant Governor, nan program ansou kiset, kitail ketin pwurehng sapwellimatail program. Kitail pahn ketin nan closing session.